chokche aputhak neli chinidun. Kodaksi kechepachok nangji alam tame nelitum ta chethanbomlo. Lapu kechokchelang, ilitum leader angbong lason chokchelang. Lapen rat atum aphan kejapon seta ilitum jakong horang lapen bidi sore sitame itum chepangchopon nanglang pu alam sitame chethanponbomlo, lapusi dambomlo. Sitame arnisi arni nangmeji ma labangso amek hedi. Amek abang dokoklo, labangso amek abang nangmeji ma pusi kaike seta mane isi chonghongbomlo. Ta labangso amek lake mepon thekthe si cancer asonsi kemansi lake ingdangbomlo lake. Si patumi ason son alangtum Central Executive Extended Meeting alangtum kedopon. Adap alangtum baji sirkep pen ho ajo baji throk anta alangtum kachebohong kachington kachingchek alangtum jutjelang. Si ho la alangtum meeting kejut alangtum ari kachirung do. Lasi la ari kachirung atum an ke aning arlo ke latum jirpo kali. Latum ke isivet a-leadership, isivet a-political ahongjai along le keklem lapuson aning abang alangtum chematha lake. Aning arlo latum ke hutur saide. J.I. Kathar ta akai isi ke Angtong isi aphan aning samune, Angtong abang ta J.I. Kathar aphan ani akai isi ke latum aning samune. Latum aning arlo lake kecheno pame. Alangtum social media along lapen on camera alongsi alangtum ke jirpo mate keklem kedam ingtangpon rakji pu lake rat atum lake pachobai alam lake, lake alangtum aning arlo lake hutur binong. Lapen latum asong lake latum ning isi lake dovekji pu lake, lake un-e lake neli ningjedaklo lake non social media hong ya pensi. Chacha, isi ni alam arjing tulang. Lasi langdam-etlo pulotangte rat aphan kachinek alanglitum hedi kaheno dak mane agency ke alanglitum helo. Khei aphan alanglitum aduk kepedoji aphan lo ke lake. Di, alanglitum election jutdetlo pulotangte alanglitum ari che-otsi di, ari chirungji lapu. Di, seta latum election podokdoklo pulotangte mo ticket kachithi pen danglok. Di, kaprek kaprek latum along dopikpo latum angbong. Komatsi nephrang nangpaphrang dana, nephan nangthek munak na, nephan nangri munak na pu alangtum angbong kaike seta akeng arkong, ilitum le Karbi asar damthe le mane di, keng arkong kachartheng pu he. Lahelo, alangtum abang ke lasi arlo arlo pen ke alangtum akeng arkong loksi kachartheng. Lake. Kejutsi, kejutsi. Ithe alam hedi. Nang tame neli dak, neli speech along tame neli ningjeponlo. Je labangso a-party along ke ilitum dolo pulotangte lake ilitum akai lukson let lake. Non neli ningkan throksi dun-etlo, non neli ningkan krepho dodun sitame political career ahin ke neli success dei lake. Lapen rat atum an sitame ning kethe ateng pen alanglitum akepleng abang lake avidadi lake zero si ahin si vangjui lake. Laso pen ajoine si nelitum labangso party pen kechepehelo le pulotangte ilitum akai abang sardun binpo lake. Ilitum ajakong abang, ilitum tangka poisa pen danglok, ilitum energy pen danglok. Di, ilitum time kadokave labangso asong alongsi ilitum pake lake chepanosto dun jak lake. Lasi neli labangso asong pen kevang alamthe ke lahelo. Lasi kat neli lake neli kechesik ave. Ahok alam po lake. Di, athe ke isi kangtang kring political party alongsi neli kedam. Si ladak kadokave protocol alam do, senior alam do. Di, laso angbong pen keklem kedam mesen abang putin aphansi bang lake party atumsi chinilo lake. Di, lake neli bor-idun ba report pen neli kelongji kali. Lahai hor ke pini kechepa-ok aphai abang ilitum kadokave theklonglo la. Ilitum non pangno lo tangte itum ar-e po. Di, la ar-e along kangni atum an abang ke lake. Non pini joining atum lo si 800 above. Pini lake aphai kepaklang tap ta ilitum nangtum camera ta men pon tame. Lalo.